Abono o chini kona achukjak achoi. Bugrano khulumwi yaphaiye. Chini parani bugrano khulumwi yaphaiye, kok thai sanai. Ani Atharmura ni yak 43 rok no to chwng daily kok salai tongo ba. Tini o Rai Hamsa para o khe chini Reang rok Bru family tongo ba, ang kisa tini Bru kok bai sasinai tongo, Reang kok bai sasinai. Samani na bole? Oh, do. Khe puila o joto no hambai. Chini ro maya phainai bugra chakra, tei chini ro Atharmura Shakti Kendra ni netritwo o. Aing ata song, mama song, ayong song, achoi song no pano, aing khani khulumwi yaphaiye, ang kok tha thani sanai. Tai mama saknom ni khe, chwng le bisi kok saya, samung se khe nai. Kok pho sanrwya. Kok samung pho nang se ma phunai ano le. Khe, tao chwng camping khe tong. Pani no odhikar tong. Tini chwng ro phai achuk tongmo, nang bai kok salaimo. Abo pho aini pho odhikar tong, bini pho odhikar tong, tre jidai candidate ni pho. Sanai saphai thok, khenai khe thok. Tei miya nang news nukna, miya ano Nomonjoyo camping khen thangmo. Abo chwng le permission lai paiye, police ni thiye, prosason ni thiye, permission laiye thangmo se chwng le. Abo se aro thariya, kaso rio, ano bulai bai khe, marble bai khe kok ha. Nangya. Mani khe Ishwar tong naikhlai tong. Je bo buino khe naikhlai Ishwar tong. Nang jesi ano buni nainai, ano tongni nainai, aini bo mam dolo, Mohila Morcha, Jubo Neta rok, chini YBA song, pa aini phaimung bachanai. Ang kha khio, ro chini Atharmura borok rok, nang ano swkang phano nukna, ang swkang pho samung khe phaio, tao khe tre sujuk riha, chini Bharatiya Janata Party bai tre sujuk riha, nangni bagwi khorang bachama. Ro Atharmura ni bagwi samung khe ma. Hwnkhe tai pho ang malai pho, aini takhuk YBA ni Rabindra. Takhuk Rabindra no ang khakchangma yaphaio, bung puila ono saphaiha. Bini to phaio, bangma salaio, bobo kheo. Nwng le khe de khemai no. Ang pho baiksa bai le pa le khenai hin kose maya. Jeta mai mo le maio, ale maya mo no le sa pho lakri khna khe bati ra ono. Bini khe ha khao ri phaini pho, Greater Tipraland khao eri phaini pho, abo le ale mai jaya. Jeta o bastob no le sa pho lakri. Je mai mo le sanai, YBA hwnkhe sa ro chini para amchaio keha playground se kwrwi kho, math se kwrwi kho. Je pho swkang abo math se keha khe rigadi, community hall se khe rigadi. Abo le ang khe rinai. Abo le ang khe rinai. Math bai community hall le khe rinai, jehetu nokho nango. Para bru rok satung watwi pho khe twi achuk kok salainai. Kokma sama, panda, hamya, chaya pho twi achuk kok sanai para hukra rok. Community hall nango. Tei chini playground pho nango, sikla rok, chwrai rok wngkhe thungnai. Keha para o tongma, keha thungma jaga pho nangphio. Waiha wai khe chwng mela rok pho khen chukphio. Bebsa banijyo wngphio ma, thunglai ma. Chini buisu rok pho kai nango ro. Hojagri pho kai nango. Hwnkhe abo khe khe ma tong nango. Hwnkhe bo Rai Hamsa para o nai nungni hachuk, hachuk berem ba. Ro kisa kosto to arpho. Bre jaga naiye, para hukra rok bai nailaiye, para ni netritwo bai nailaiye, bo math keha je khebo nangno ma khe rignai ska. Je khebo ma khe rignai math no keha. Ape keha community hall ma khe rignai. Abo to ulni kok se kha ma to. Tao khe, ang khe nang thio, kok phi samya, kok bai sam se, vote saini phaijami. Vote ridi, ano nang hai ma ridi, nang ano somorthon khedi, bang vote khe joi khedi ano pai ridi, ang pho nang ni sala wngye, nang ni takhuk wngye, ang nang ni bang khorang bachanai, nang ni bang samung khenai, je nangmo chukpa, boding khe achuk eno, para hukra achuk no samung pho khelainai. Bing bo mayo, bo mayo, bo mayo, maimo le mainai, sorkari scheme le phain tongnai. Abo chwng chwng bo chini Atharmura no chwng bo brikha Agartala ding snanai, abo se porikolpona khe nao. Abono se chwng uansuk nao. 20 bosor pore aini bwsarok ma khe chanai. Pa to sorkari chakri mai piya wngnai. Sorkari chakri maya khe ma khe nai. Brani bikolpo lama ma khe nai. Brani no brikhe sok sok baithang bathang klanai. Atmanirbhar khe nai. Abono uansukye se samung khelaina. Party le phainai, party le thangnai, bo election le phainai, election le thangnai. Chwng samung khe mole bo chwng tha tongmole, bole tas paidi, chwng la kheno samung khe thanglaina. Bo Atharmura no pho chwng pho ditiyo sohor khe twi sana. Bo kok khe sano, ang ai kok rok nung thangnai ha, ang nang no vote saini phaini, nang ano jora sujug ridi, nangni bang samung khe ma, nang ano vote ye kwplai khaijadi. Jotono hambai, houhgra rokno pano tei khulumma yaphaiye, ani kok rok nungkha.